Mauliate ma di hamu sude amang inang, sude na mangkaholongi hami, di parbue ni holongmuna naung pinasahatmuna tu hami, tu hasuhutonnami. Ndang godang hata sidohononnami tu hamu, holan hata mauliate do rajanami dohot hamu inang soripada. Asa songon nidok ni na matua i ma dohononnami. Bagot na marhalto ma na tubu di robean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamu na mangalean. Sidok boti ma hami rajanami dohot inang soripada. Sahali nari hupasahat hami, mauliate godang ma di hita saluhutna. Jadi, untuk parumaen, ya, ini ada tradisi. Mungkin udah tahu lah ya, udah banyak YouTube. Ya, silakan diambil, taruh ke, ada nggak kantongnya? Tengok dulu. Ada? Terus buka kian gini. Iya, biar bisa dimasukin. Ya, silakan inang parumaen, ambil. Ambil sebanyak-banyaknya lah, tapi satu kali, jangan tiga kali. Iya. Iya. Bagus. Masukin. Iya. Ada yang jatuh, ada yang jatuh. Iya. Iyalah. Jadi, di hamu borunami na bertanggung jawab tuson, buat hamu tumpahon. Buat hamu.